Nga din rugyan mga kasin nga ibasa kini drama. Dito'y pakasaritaan ti parikot iti biyag dati nagsurat nga ni Jenna iti Pangasinan. Sagudayan nga ti surat ni Jenna. Dear Kasin, sa kamay man di amin kat kablawang kay tinaimbag nga oras di tanemar si studio. Basta may tinakablawak ti kiti padak nga agbibuya ken dumdumngeg. Iti dahi ti nga fan page yo, live streaming yo iti tanemar si studio. Ilinged daklatan itinagan a Jenna. Agtawenak iti 32 ket 2. Iti agdama ket addaanak iti parikot. Kakayat ko nga pabalakadan kada kayo. Di damo ket kaslang awanti tured ko nga mangisurat amangan no adadagiti mangbash kanyak no pay saan mat nga nadagsen unit ti parikot ko kasin yung angem desperada ak unayen kahit kula unay nga mangiganti kapanunutan met ti sabali nga tao tadadi nga parikot ko ket nabayagyan kasin yung uray idi awampay ti asawak ket itang addan asawak ken addan anak ko gasla ad-addan nga kimaro dayta nga parikot ket tapno no maamuan nyo ken mas maawatan nyo no anya talaga ti parikot ko iti biyag rugyak man nga rod ti agsalaysay kasin yung ay, di ay takamanan, punsaw. Apay manan, idang. Ay, kagsla ka lalong maabas nga awan ti tao dito. Ay, tilada nga madlaw mo. Kailan niya kumano sa anak nga agune. Kit, nabayag na kastakan. Kasla sa anak nga ikabkabilangan nga asawa. Siguro agad napan kamanan iti babaem. Deta kamanan. Babae manan. Ano pa nga lumakay da tao, data ka nga agatap ka kasta. Ay, agata pag nga agpaisong yung pudno. Ay, siguro agad, napangkaman iti babae mo. Iso nga dinak man ikaskason. Ay, tal na ka man. Ay, nanang, tatang, bigbigat agap-apa kay manin. Ay, data nanang mo ti anawaem. Awag mo ti raramidek, limabasak lang, dumanti sa unan. Gadagbay sumait, bigbigat na pang kadagbabae. Ay, pinarparbangon mo siguro atin na pan kimalbit iti babae maun. Kitang ba ti pa nagsasauna? Amuna nga napanak ti talon. Nakas makita mo ti sakak nga daga-daga. Nanang, tatang, nagtalakay kuman. Kanayon mo't lang binigat nga agapa kayon kababay ni ti karuba. Ay, data amam ati pa magbagaam. Nung kaano nga lumakay, sumati pa nagarabin na itidmade. Ay, nabayagan nga madmadlaw ka si kapunso Ay, data ka manen, idang. Kita lang matagpay sumat. Ay, tala kayo na nanang, tatang. Ay, kasanong arga pumanawa ka mapanagtrabaho no kastume ti panawag diti balay. Ang mga noan niya ti aramidin nyo. Ay, ala, wawa din parikot kada kami anak ko. Ikan iti opisina yaw. Makamuwak lata dito yan. Liklikak latan ti inam nga sumanao. Ay, sumanao akata damat karbe nga kasumanao. Asawa nak nga rod, ure no sa anak nga kabilangan nga asawan. Nga po siguro tanda babae mo. Taka manan, babae manan. Anak ko, ingkan, panawa ko, ti nanag mo. Ay, nagtalikod balayan, tayo nakasikaswen, nagitidingwen ko. Imbagpay, nagitidingwen mo, punsaw, tama asikasom. Ang imsyak nga asawang awanin. Ay, pumanawak man laing yun. Makamukay ditan, tatang. Liglikan mo tanin nanangin. Oo, anak ko. Ingkan. Ay na, masaludsod ko man, friend. Jenna? Grace. Kaano kayo ba't nagsimpa kaya ni Mark? Ha? Kit nakabaybayag kayon. Ano nga tawin yun? Innem ton. Uumyan pa yun isunay ti balayo. Saan ka di? Uwen, nadaduma. Kit kastamit king ka. Umumyan ka matitibalay da. Saan mo nga libak nga doon tinapasamak kada kayo? Hindi, tikit gagangay laing Wenang di ka di pinagpropose king ka? Kadaytang katawin nyo, kadaytang kinabayag yun, kumakit agsimpa kay maten, agkalay sakay kuman.
Saan pa eh? Anya? Saan pa nga nag-propose? Aman di. Saan pa lang kunak time bagak keng kuha na idi nga. Di nakpilaw awisan nga kalay sa kami. Tapay met, friend. Tsak pengarod na kasagana. Ha? Di ka pinakasagana kunam? Winang inem nga tawin yun. Amo nga ni Mark ti mapaspasama kiti balay mi. Di ka maawatan. Daka di man ang tatang kininanang mo. Aging gaita ka, di da pinaurnos ti langin-langin da. Saan pa nga rod? Kanayon dalatang agapa nga kasla dala aso ken pusa. Iso ka di nga mabuteng kamet nga agasawan. Nga agsimpa kayon kini Mark. Wen nga rod. Tama nga no, kasi itumit ti pagbalinan mi kini Mark into na agasawa kami. Ay naaya. Di tamot ngamin, taon una amot ngamin ti amin. Wen nga Jack kahit nga agbalin kami ito kasi kini Mark. Ay na, sabali kayo met kini Mark. Sabali met datatang kininanang mo, friend. Panagkita kat napudno met ni Mark ken ka. Napudno ka met ken kuana. Napudno met ti ayan-ayat yu. Ken Jack pinapuutan nga nagapa kayo ha. Nagsingpet tupay ni Mark. Ken kastamet ken ka. Kastamet datatang kinanang ididamo. Nga nakasingsingpet damit, iti maysa ken maysa. Kasla di daagap apa. Kasla di daagapa. No kaanumat nga lakay ken bakit dan. Isumet ti masansan nga panagapa dan, friend. Ay, kasta aya. Angim, dahil tulat maibagak mo't amangan mo't, nur orayan dalang agapuko da. Anya? Baka no adan to napuko da tatang kinanang mo kengkan, di dan to nagapan. Iso nga aganak kayon, agkasar kayon. Jaklaan mo, Grace. Ay na, nagrigat mo na iti kasasaad ko. Oh, day tagayamin ni Mark. Sumungsunga din ti kutsena. Umay na kong sukunin, sanak itulod iti balay mi. Ay, wow, sana all, Jenna. Naanos man ni Mark nga kanayon nga umay mangsukon, ken mangitulod ken kay iti balay yo. Sana all latan Sana all, ada na singpet ken naanos nga kaayan-ayat na, Jenna. Ada kami pa'y nanang. Ay, ada ka maggaya man, Jenna. Una nang, ken, ay, pati gayam si ka, Mark. Ay, sumri kayo naibagarabim, nana. Ay, naibagarabim mat, Mark. Sa dino tayo ni tatang nanang. Ay, ada dita. Ha? Ada dita kumedor. Ket, anya tirarami din ni tatang. Ay, kitip, imunan nga nangan, Ket, api nga di mo sinabayan ni tatang nga mangan. Ay, pagan ano? Nanang, aging ka di ita kitagap apa kayo. Diyak kayat nga makitkita tarupa ta amam. Nanang, kababain mo kini Mark at dito Mangmangid na kayo. Uri mangid na. Agpaisumat. Diyak lakayat akasango nga mangan dahi tangalakay. Nanang, kay di kasangon. Tamaud-udyak to ang mga anin, tagbuyak pala ti paboritok na teleserye. Ay, Mark, makipangang ka dito yan. Nagluta akti pangrabyan. Ang adamat sa bali nga, imuna nga nanganan. Iso nga, maud-udyak to latan. Nana. Agyaman lang nana. Kito may makisabay na nana. Ay, saan da kay latan, Mark? Kayo, Jenna. Maud-udyak to latan ang mga anin. Diyak kayat akasango. Dahi tangalakay. Nanang. Anya. Umyan ni Mark dito'y nanang. Taagpada nga day of minto no bigat. Kat masapa kami nga mapan iti beach resort. Diyan kami nga ag-celebrate iti may kainam nga anibersaryo ti ayan-ayat mi. Ay, kiti, kayo lata. Awan ti problema. Dati mo at sigod mat nga umyan dito ni Mark. Awan mat ti problema kada kami. Adakay mo tin iti umdas nga tawin nyo. Di man pakasdaawak no api nga di kay paagsimpamat. Amoy mo tin nanang, imbagak mo't kada kayon. Amang maitulad kami la kada kayo kini tatang. Ay, sa bali ni tatang mo, nakaro ni tatang mo. Nanang, agasan daw.
No kaano nga lumakay, isot pa nagbababae na. Ay nanang, ay na, mamati ka kanya. Atapag nga adda sa bali a babae ti amam. Iso nga kasjay nga sa anak nga ikabkabilangan nga asawa na. Si kamot nanang, amang ano atap yung laing dayta. Pudno ti atap ka, oh. Una nanang mawamat pa iti pamaniknik yo. Sipo di agatap kayo nga da babae na. Sipo di apapaam nga ada babae na awamat pa iti pamaniknik yo. Una nalaing ta amam nga agilimang. Nalaing ta amam nga mangilimang tit aramid na nga madi. Ay nananang, saan kayo kumagsang-sangit iti sangwanan ti makan? Agdigdigosan ni Mark. Inaktumat na nagdigos, kitne, na kayo. Yung kay tumatan, iji kwarto yo, ada ni tatang sadya yun, ay, jakayat nga kasilid di amam. Anang, rumbing na lahing agkasilid kayo, tagasawa kayo. Ay, nasaan na kung nga kabilangan nga asawa, day ta amam. Nanang, urnusin nyo kumanti langin nyo kinitatang. Iso nga jak pay kaya ti agasawa ket gapo ka day nga makitkitak kada kayo. Jak pay ti babasulam. Ti amama ti babasulam. Iso ti bagbagaam. Urnusin na ti biagnan. Saan ko mamat kakastan nga agbababae? Nanang, kung naktumanan, di kayo sigurado na da babae ni tatang. Kitni, kas makita yung laklakayanan. Iso ka di pailat pa nagbabae na, ay di laam mo anak ka. Sa bali ti panahon ni tan. Uray lalakay kat nalaing dapay lang nga agchicks. Wen ang kitain nyo man tilangan ni tatang nanang. Halos dinan may estimar ti bagina. Aglalo no gapgapo na iti trabaho na iti talon. Ay na. Asino nga rin ti mga yat kinitatang. Ti kasi nga langana. Ha, nanang? Ay, uray, dugyot tilangan ni tatang mo. Nalaing ti ka rin yun na. E so nga rin tinusar na kanyak ide. Nanang, basta. Iso na ti bagbagaam saan kit di nga siya. Tasyak awan ti badingar aramidik anak ka. Uray no adu di ta tilalakay nga mang sipot-sipot kanyak. Jak ida ikaskasaw. Nanang, ay no nagaduda nga mangkit kita kanyak nga lalaki di tsindaan no mapanak makitsinda. Uray babaraw. Agduyos da pay lakanyak na napintasak pay laang. Angim awan ti panggap ko nga agarami di ti madig. Angim ta amam ay adalagid di chicks na. Iso di bagbaga manakaw. Ay, maala panawang kay nga rodin nanang. Saan kay agsangit ay ti sangwanan ti makan. Ikit ni nakadigusan ni Mark. Inakmatagdigusan nanang. Dahil tila ko matikid dawik kada kayo, nanang. No, balbaling ko makitliklikan nyo kung mati agapa kinitatang no adda dito'y balay ni Mark. Nakababain nanang, ay. Ad-adda ka nakababain, taamam. Laglakaya na nag-chicks pay lang, isyak. Jak to pay panpansinin da kita mang magitayag agparparik na kanya. Nanang, alam ka ron, panawang ka nanang. Happy anniversary, honey. Ito no pala bigat anniversary ta, honey. Jakarod makauray yan. Uray ta dandanin mo ti ay tenga trabiin. Iso nga yun unakon, ti panang kablaw ko king ka. Happy anniversary, met, honey. Nakaragragsakak, honey. Kastamit kanyak, honey. Ine matawentan. Ine matawen ti ayan ayatan. Angem, saan mo ka di may mapanunod ti agsimpa? Honey, siguro, panawenin tapno no, mangbukel ta ti bukod ta pamilya.
Ape nga nagsennaay kay itinaunig, honey. Mark, amo matiga po na no ape nga mabuti nga pala nga makiasawa. Saan ka kadigang sigurado kanya? Saan man? Di kahit kung sawen, saan nga ita? Gapo ka di ka datatangkin nanang mo? Mabuting ka kadi nga. Maipada ta katakwada. Saan ka madanagan? Jaki palubos, nga agbalindan to akas siya eh. Wenang di mo may bagat kasta ta. Sa bali datatang kinanang, kasta damat iti. Sa nalailo damat iti tunggal na isa. Ngayon, kano nga bakit kang lakaitan? Karaapa damat ten. Amangan no, bakit kang lakaitan ton, kasta atan tumat. Kat saan ta nga tultuladin ita ah? Aglalo kat amuta nga madi. Madi ter aramidin da. So pa anak ka babain. Amangan mo't no. Urayan dalang agsimpata. Tapno agsimpadan tumatan. Ha? Oh, sige, saan ka nga apuraan? Panunutin pa lang nalaing. Urita into no bigat, masolo tanto, ti maysakin maysa. Bayat ti kadata iti beach resort, nga pang celebraran ta iti 6th anniversary ta, honey. Wen, panunutik pa ilaeng Mark. Kaya't kumitkit din nga paisungim, dayta lang. Amangan no, agasawa tanta, danto laingin nanang kintatang ti agdenden na baka no anya ti mapasamak kadakwada no agapad na ka awanak nga aganawa kadakwada. Bakit kila kay dan ang budat araramid dan honey? Basta bahala na. Sige, excited ka din di papantay ti beach resort into na bigat? When honey? Excited ak una yan. Angin mabalin ka din nga. Agpapastay tiraksa kita. Ha? Kat mabalin mo. Sabalin to into no bigat ah. Kat apeng ipakadang pala kanya. Apeng nga damagin pelang no mabalin. E dito nga sigud mo't nga. Anytime nga kayat mo, kayat kumet. Tilang mata pampanunuti kagad baka awang ka itimod. Siyempre, itay layan nga nagapadatatan kinanang mo. Ha? Okay lang di chay. Naruwamak katakwada. No kasta. At katimod. Wen, itapay ta. Nagraip na kiti pagitan. Uray siyak, mariknak ti bara ti bagay. At karayam iti bagay. Uray siyak, Mark. Ay, di kayo ka matulog dyan, Juan. Di mo kahit di na kahit kakaida. Ay, si ka ati matulog di na, Juan. Siyak tiyan ka, di ka nababain. Si ka nga lakay, si ka nga lalaki, siyak ti matulog kami di salas. Ala, ay, tatangkinin nanang. Agap, apat naman Bebem na tan. Ituloy talatan. Saan talatang ipangpangagidan? Angin na. Nagsarding dan sa matan. Ituloy ta. Jenna, honey. Aguri ka mang. Apay, magusto mga agkanti agong ko. Anya ko madakis na no agkaktaagong mo. Magusto ka agkanti agong mo. Gabo ka di tadasiding na. Nagmayat tupay. Ala, pangresang ka. Sana. Ituloy ta. Dati nga rin bibig mo. Ay, bunyamas ka! Rumor ka kuna! Nakakandod ka! Sakay na kaida ka! Rumor ka! Ay, rumor ako!
Uray mo siya ka, di ka kayda. Magbagsit ka, sumanaw ka. Ay, pambarak na kayda ka. Bakbakitan nga sumanaw. Ala, Diyos ko, agapat ang matlatad nanang kintatang. Uwin ngagpaiso, makaperdi ti mood. Makapaawan ti momentum. Anya nga tanong ito na bigatlatan? Ha? Apaman nga sumangpit ta iti beach resort. Apaman nga maka-check-in ta. E di, rugyan tanto. Ha? Sige. Sige. Ito na bigatlatan. Uray siyak. Naawan tayo mood ko. Maturog ta nga Ruden. Ay, ya. Ita bagbakitan, ila mabain. Ay, sika! Sika, di dapat nga mabain. Laklakain ka, na mabain. Diyos ko. Anya nga tanuin tan di resorten. Ha? Nagsapa. Anyat oras ko man. Maturog talatan. Pepean talatan di kita agasawan. Sige nga rin. Ngim sakbay ta maturog. Good night kiss. Ni, taman agong ko tinagkamo. Magusto nga talagang agkan na ti agong ko nga nasiding na. Good night, honey. Good night to honey. Wow. Nagmayit nga bibuyain ti dalo yun. Mayat di tinaalat nga pagsilidan ta. Makita ta dito itawa dita. Bye-bye. When ngagpaiso, marelax ta dito eh. Awan ti istorbo. Deta laeng uni ti dalo yun nga. Deta laeng uni ti dalo yun ti. Manging ta. Awan ti sumanaw nga nanang mo. Ha? Ito eh. Nagpaisumet. Kinawan ti tatag mo nga. Mangbugbog ka o kinanang mo. Uy, nagpaiso. Marelax na dito eh. Kanti, nasisita, honey. Makapagsarita ta nga nasayat. Anya ka dito pagsaritaan ta. Anya ka tanwag kalaysatan. Ha? Angin, amangan numaurnos ton tilangin-langin datatang kinanang mo no at danton apuko da. Anya? At danton mangliliwa kadakwada nga apuko da. Amangan no agsarding danton nga agap-apa. Sa bagay, at damat na isingasing ti kaopisina ka kasta. Patsik ngamin nga no at danton anak ta. At danton apuko da tatangkin nanang mo. O saan danton nga agap-apat at danton ti liwliwadang apuko da. So ngagkalay sata ko man, Jenna, honey. Umanayan ti inem nga tawen nga relasyon ta. Rugyan tan ti mangbukel iti bukod ta nga pamilya. Ketne, maregreg tanto ni ti kalendaryo. Uwen nga agpaiso. Agpada nga 31 ti tawentan. Ket next year, agpadpada tanto na maregreg iti kalendaryo, honey. Iso nga ti kunak, ngarugyan tan ti agaramid ti apu ko datatang kinanang mo. Paring nasandan to nga agapa. Saan ka di nga sa tantula agaramid inton makapagkalay sata? Saan? Saan nga uso ti kastan, Jenna? Ha? Kaduan nga agkalay sa itan. Ket addan nagyan ti tiyan ti babae. Kasta ka di? Wen, iso nga rugyan tan ti agaramid ti apu ko datatang kinanang mo. Oh, sige. Irekep ko nga rito tawan. Tamang ano da makakita ka data. Oh, honey. Honey. Kasano nga agapatan to? Nakas kadatatang kinanang mo.
dito nga, ipatpatag ka unay-unay. Mariknak nga, pacheck nga, ipatpatig nakmet unay-unay, honey. Honey, umanugo tak, ngagkalay sata. Ngimi ka rin kuma. Saan tanto nga, tuladin tatanggit nanan ko. Ikarik, honey. Ikarik. I love you. I love you very much, Jenna. I love you very much too, Mark. Kas na sumabsabay matirik na itinalo yun. Bayat ng agagkam tinaduma-duma nga pasati bagik, Mark. Jenna, honey. Nagmayat nga agagkan dagito'y duwa nga turod mo, Jenna. Mark. Mark. Saan to lang nga may maysa? Ti agbalin nga po ko datatang kinanang mo. No dikat, uray mano. Uray mano, manot kaya't mo. Angin, saan mo't na mabalin nga? Agigiddan nga ramitin ta. Iso nga, mga ramit ta pala ti maysa. Mark. Uray no napigsa ti dalo yun. Bumato kakkeng ka, Jenna. Mark, bumato kakkeng ka. Mark. Kasla agdalo-dalo yun mo ti bagi. Iti pa nagbatok mo, Mark. Uray adalang. Batok, Jenna. Deta ka manin. Abay, agkamantasel lang kun. Ha? Data akin ka nawa na silang ko. Amok no apeng agkam data. Ha? Gaputa adda pa'y siding ko dita. Sika nga talaga. Saan lang nga tayo siding ti agong ko ti magusta mo agkan. Pati ti siding ti aking kanawa na silang ko. Nagwayat to pa'y agkan. Mark. Kadita. Agimula ako, Jenna. Tapno makaaramid tan ti apo ko datatang kinanang mo. Sige. Sige kat mabitinan ni Reggie Pagay. Honey, rugyan tan kat adot mabitinan nga agbibuya. Dito yan. Apo. Nagbara. Kapertil moonsight. Makaaramid tan sa apo ko datatang kananang mo. Uwen, Mark. Mariknak met nga kafertil ko ita. Grabe. Nakatubtubog, Jenna. Iso siguro nga dasiding ti salang mo. Di, saan ka di nga managpanating ka? Iso nga kanayon ka nga pangres. Dasiding tagong mo. Ha? Anya tiket mo sa uwan?
Iso nga natubog mo da ito eh. Tadamot siding diti sa lang mo. Tilaan ka may pagbagang bastos na garik. Ang nagganas. Nagangganas untot natubog. Sigurado lakit di nga makaaramid ta. Iti apo ko datatang kinalang mo. Mark! Jenna! Mark! Jenna! Putaytan! Kasta unay ti pangres na. Titubugnan ko na kuma. Jenna! Jenna! Mark! Agpaiso anak ko, masikugan. Ay, agpaiso nga masikukan, Jenna, anak ko. Wen nanang, tatang. Ay, addan to na pukaw. Ay nakaragrag sakak anak ko. Ay, Diyos ko, adamot lang ang apo ko. Wen nga rod nanang, ore ni Mark, kasta unay tiragsak na iti intawag ko keng kwanang. Kalkalpas ko na pa nagpa-check up. Imbaga ti doktor nga masikukak. Nasurok nga 2 bulan nanang, tatang. Ay, opo, dahita na. Ay, kain ingas kunto na taapo ko. Guwapon to, agas kanyan. Ay, agtala ka man si kapunsa. Aha. Siyak, ti kain ingas to ta anak, taapo ko, ta anak ni Jenna. Sigurado lakit di nga no babae. Kas kapintas ko, ti apo ko. Napintas. Asano kumat napintas di? Asin nat napintas di ta? Ay, sa anak ko napintas, saan ka kumanga na in love kanyak punsa, lukaw? Na in love. Tikiti baga magpinikot na. Ay, anya nga pinikot. Nanang, tatang, agapa kay ka di manin. Ay, pasensya ka na, anak ko. Kaano nga ipadamag ko kada kayo nga danton apo ko yung agapa kay manin. Ay, pasensyakan, anak ko. Ay, naragsaka klaay. Angim, karuprupak to ti apo ko. Marikrik na. Ay, nasaan? Siyak ti karuprupa na. Saan nga si kapunsaw? Amangan no, karuprupam ta. Padam tumot a babaeraw. Ay, nanang, tatang. Ay, deta ka manin, idang. Babae man ti bagbaga mo, nawamot pa managnig mo. Agtana kayon tatang, nanang, nakababaing. Mangmangig ti karuba ti panagapayong. Ay, deta amam ti bagbagaam. Deta apo ko, jakto kayat nga agbalin kaskin ni lulo na, nga babaeraw. Ay, jakto mo't kayat ta apo ko. No babae man deta, jakto kayat sumanao, akas ti lula na. Ay, jakto kayat deta apo ko kakasking ka, nga dugyaw. Anya nga dugyaw? Sika jakto kayat ta apo ko. Nga agbalin nga kasking ka nga marites. Tanang, tatang, agtal na kayo na. Amangan no, detan to ti paka-stressa ka na kayo. No kanahin kila tagap-apa. Ay, pasensya ka na nakaw. Ay, saan na kumawad ka kasto, no saan nga sumanao ti inam. Ay, saan na kumawad ka sumanao, ay tala kayo na. Paunay kay muteng. Kasano nga rudmat nga nasaya at di pa nagsikog ko no kasat may imatangak nga kanayon kada kayo. Mangmangig ti apo ko yu, ti panagap-apa yu, tandaanan yu nanang, tatang. Ay, pasensya ka na nako Sorry anak. Urnusin nyo kumantilangin-langin nyo, tatang, nanang. Itataadan to na apo ko yu. Ay, ni tatang mo ti kasaritam. Saan kid di nga siya? Apay siya. Saan mo na siya ti sumanao? Ni, data, pinabasol kayo. Agpakumbaba kay kuma. Saan kay kuman nga gap-apa, bayat iti panagsikog ko. Tani, madi iti sikog. Adda madi nga epekto na kanya, no kasta nga mangmangig ko nga gap-apa kayo. Uwan, anak ko, mawatak.
O ba am taliklik akon, ti sumanao nga inam. Saan mo minibagbagat kas na tatang? Ay, anak ka. Bayam, ta sa anak ton nga sumanao. Pakigtutak tulatan ta amam. Nanang mat. Panawang kay manlaingin. Ti apukog, makita ko. Ay, kita ay man ti apukog, Jenna. Tatang nanang, bagtata kayo, makita yung ti apu ko yun. Ay na, kaing igas ko nga agpaisaw, imbala kanyak, nay, imbala. Anya nga imbala ka, lalaki, di ti apukog. Kita ay man no talaga nga, kaing igas mo. Saan tupay? Siyak ti kaing ingas ti apukog. Nay, kita agpada kami nga pugi. Amot ti man ta anak ko. Apukok kurak kuma. Sa kruyak man ti apukok. Ay, sana mabalin si kapunso. Nabangsit ka. Gabgapo mi ti talon. Siyak ti mangubaking kwa na, ta siyak ti lula na. Siyak ti karuprupa na. Ay, siyak kurak ba? Tatang, nanang, aga pa kay manin? Ay, saan? Nagadayo nga si ti karuprupa na si kaidang. Tatang, ibagak lang mo't ti ka panunuta ka na kao. Idang, kita ay man taagong mo, kan ti agong na, taapu ko ta. Nagtarid ti agong ti apu kaw, kas katarid ti agong kaw. Kita man taagong mo, lipap. Ay. Di ka laagbain si kapunsa, nauyaw ka. Kita ay man tatimid mo nga, babalengs. Ha, babalaw. Natarid nga agpaiso ti agong mo, akas katarid tatimid mo. Saan mo nga natarid ti timid ti apukok na? Iso nga siyak ti kayong ingas na. Nanang, tatang, saan yung kapagapaan ti apuko yun? Ag sinublat kay latan nga mang sakroy mangubaking kwana. Ay, wen nga siyak ti umuna nga manguba. Ay, saan? Siyak ti umuna nga manguba. Siyak ti muna nga nakasidig king kwana. Ay, umadayo ka kunak punso nagbangsit ka. Siyak pa ti manguba at inkagdigaws. Tadikat maakaran ti kinabangsit mo ti apukok. Anya kay mo tinanang tatang. Ti amok man agkapya kayo itang adaapo ko yun. Ngim saan mo ta? Kas na nakarkaro mo ti pa nagriri yung adwa. Ay, unay kayo nga bakit kilakay? Ay, tatang mo ati bagbaga apay siyak. Sika, apay siyak kuma. Sika, ay sika, sumanao ka. Sika, nabangsit ka. Mabaero ka ba? Ay sika, chismusa ka. Ay, tatang, nanang. Panawang kay malaingin. May stress ka na kayo. Pagarup mi idi ni Mark nga asawa ka sinyong kita. Maurnos da tatang ken nanang ti langen-langen da. Iti kaaddan ti apu ko da angem nagbidot kami. Takasla kimmarkaro pa iti panagapada. Taadan ti apu ko da nga pagapapaan da no asinot karuprupa na. No asinot umuna nga mga wir kadakwada. Anya nga tanong. Pasarun naman ta ni Junior. Ha? Pasarun naman ta. Agaramid ta piti maysa. Agaramid ta ti ading natapno duwan ti anak ta. Duwan tumuten ti apu ko datatang kinanang mo. Aha? Saan ka di nga marigatan tanto iti gastos? Saan nga dahi ti panunutem? Kabailan tamot. Ti panunutem, duwan tot apu ko datatang kinanang mo. Ket? Di sagay sa danton ti awiran. Tapno saan dan nga agin innagaw. No kaya dag sinublat danton. Tapno awan ti maatiwan. Tata, makipanagkita kit kas lang. Awan ti paatiw kadakwada, hani? Supay Mala, agaramid ta nga rod, manen. Ure ta katubog ko manen. Day takit ta sidingan ta silang mo, hani. Okay, tuyen, panakpak manen. Dahil di nga rod, ti pakasaritahan, ti parikot ko iti biyag kasi niyo. Saan kumet kit dia parikot, ti asawak,
ti anak mi, ken ti panagasawa mi, panagden nami akasagasawa ken ni Mark. No di ket ti parikot ko kataging gaita nga addan apu ko datatang ken nanang, ket saan da pay nga naurnos ti langen-langen da nga duwa, nga kaslaking markaro pay. Iti agdama, ket ipadpadas mi iti agaramid iti maysapay nga apu ko da, tamangan usto ni Mark nga asawak, dati kunana nga saan danton nga agriri no saggay sa danton ti apu ko nga awirinda. Tapno awan ton ti maatiwan kadakwada. Amang ti parikot kasinyong amangan no kanayon tong awirinda tatangken nanang dagiti apu ko da, dagiti anak mi. Ket bayat ka dumakdakkel da, ket may imatangan dan tumut ti panagap-apa da. Bala ka dandakman kasinyong no anya ti aramidek kas may nga anak, tapno no mapagkapyak dagiti naganak kanya. Anya ti aramidek wenno ibagak kadakwada, tapno no urnusen dan ti langen-langen datatang ken nanang. Amangan mo't no dayto ito ti pagramutan paggapuan ti parikot ning agasawa. Iso nga balakadan dak kuma kita yun akong tagyaman kadigiti makaited ti balakad kasinyong kinagyaman akmet ti anos ken laing mo nang iba sa ken nang drama toy pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Sapay kuma adda na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadigiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Toy nga rod natubog gaputa sidingan na pagayam mo Jenna iti Pangasinan.